si kelengi Tuhan, Shalom, mejuah-juah, salam sehat man bandu kam kerina. E maka i bas minggu enda, tole ka kita jumpa mulihi, i bas kita ngorati Kata Dibata si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta. E maka mbelin pengarapenta arah gegeh kepentaren si ibereken Dibata man banta. IpengasupNa kita lako banci ngangkai sura-surana si jadi gelemen ras palas kegeluhenta nggeluh i bas doni enda. E maka kekelengen ni Tuhan man bandu kerina, sope denga ipeseh kami sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, mari sipesikap ukurta ras kita ertoto, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu, Tuhan, sebab ibereken Kam kesempaten i bas kegeluhen kami lako banci ipakeken kami. Ikut kami muat bagin i bas kegiaten perpulungen jabu-jabu, rikutken si enggo iaturken i tengah-tengah perpulungen ni Tuhan. E maka i bas kami nehken KataNdu e Tuhan, tentuna ipakeken Kam kami si dem alu kekurangen enda. Alu iisindu salu kepentaren si rehna i bas Kam nari, si erbahanca erpengangkan kalak si megiken ras pe ngaloken KataNdu enda. Kuhindu kerinana kai si iperluken kami, erpalasken kami merenungken Kata Dibata si jadi bahan perpulungen enda. Seh maka kerina sarana dan prasarana si ipakeken kami, Tuhan, i bas kami ngikuti perpulungen jabu-jabu bas minggu enda, kerina kal banci ipakeken alu mehuli, la kurang sada kai pe. Terpuji gelarNdu, Tuhan, i bas dahin kami pe, ras pe i bas kegiaten perpulungen ni Tuhan. I bas Kristus kami ertoto ras ngataken bujur man bandu. Amen. Kata Dibata si jadi bahan renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, erpalasken Kitab Keluaren pasal 15, ibenaken ayat 11 seh ku bas ayat 13, iogeken kami kata enda man banta kerina, bagenda nina, Ende-enden Musa. O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam? Labo lit ise pe bagi Kam badiana. Ise kin si ngasup erbahan tanda kuasa ras perbahanen si mbelin bagi si ibahanNdu? Ipepinter Kam tanNdu si kemuhen, e maka musuh kami itelen doni enda. Erkiteken setia Kam man padanNdu, itaruhken Kam bangsa si enggo ipulahiNdu. Alu gegehNdu, itegu-teguNdu ia ku tanehNdu si badia. Endam Kata Dibata sebagai renungen i bas perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda. Sekali nari kataken kami man bandu kam kerina, perpulungen GBKP Cisalak, mejuah-juah, salam sehat. Malem ateta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabu ibereken Tuhan denga kal kesempaten man banta. Bage ka pe kerina man bandu perpulungen GBKP i ja pe kam ringan. Si kin enda alu ketedehen ateta ras-ras kerina, banci radu ras kita iatanken Tuhan, saling melengkapi kekurangenta, gelah i bas ndalanken kerina kegeluhenta enda si permuliaken Dibata. Adi sinen kerna Kata Dibata si enggo ndai iogeken kami man banta, seh maka tema si jadi bahan perpulungen jabu-jabuta i bas minggu enda, emkapen, gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Artina, kai si ituriken erpalasken tema enda berbicara soal gegeh Tuhan. Sada pengalaman mungkin lit bas kita kerina sebagai perpulungen ni Tuhan. Pengalaman kehidupan kita bagaimana Tuhan menyatakan kuasa-Nya, mereken gegehNa, lako banci memenangken kerina kegeluhenta, ndalani wari-wari si banci denga sibentasi. E maka i bas paksa enda, tentuna erpalasken Kata Dibata enda ibabai kita mulihi ngenen. Sada pengalaman bangsa Israel si kin enda ipimpin Dibata kegeluhenna. I bas ia iperbudak i taneh Mesir, tentunya Tuhan berkenan melihat lako banci enda kai si terjadi nandangi bangsana. Dibata la sinik, lako banci mereken tindaken nandangi bangsa enda. Jadi perbahanen Dibata si mbelin enda, Tentuna selaku pemimpin nandangi bangsa Israel e me kap Musa melihat kai si ibahan Dibata nandangi bangsa Israel. Perbahanen Dibata nandangi bangsa Israel enda ituriken i bas sada bentuk ende-enden man Tuhan. Sada bentuk ungkapan jiwa si ituriken erpalasken sada ungkapan rasa syukur si ibahan Dibata. Engkai maka bage? Tentuna adina sinen pe enda secara menyeluruh ya, i bas pasal 15 Kitab Keluaran enda, harus kepeken enda sada rangkaian mulai dari ayat 1 sampai dengan ayat 18. Jadi i jenda, palas kesetian nandangi bangsa enda si ilakoken Dibata, tentuna endam si ituriken Musa. Kai si ituriken Musa erpalasken ende-enden pengataken bujur man Dibata enda, enda dia melihat dua sisi kepemimpinen, dua sisi kuasa, emkapen si pertama lebe i bas pihak Dibata. E maka, sada sisi nari i bas pihak Raja Firaun, emkapen Raja Mesir. Adina nen secara kasat mata, tentuna Musa melihat apa yang terjadi di dalam kepemimpinan Firaun nandangi bangsa Mesir. Tentuna, i bas Mesir enda, kuh kal kerina perlengkapen-perlengkapen si ibutuhken lako banci enda menjaga stabilitas negara Mesir i bas paksa enda. Kai pe la kurang i bas paksa enda si lit bas ia. E makana i bas situasi si enda rupana, sinen ka enda ntah pe ituriken Musa enda bagaimana kuasa Tuhan berkuasa. Kuasa Tuhan si iangkatken arah perikopta enda, Musa nuriken bahwa kuasa Dibata si mbelin e la terpeseri ras kuasa-kuasa si lit i bas doni enda. Enda me iturikenna i bas ayat 11, nina, "O Tuhan, apai kin dibata-dibata si bali ras Kam?" Berarti keduduken Tuhan, Musa nyatakan, Musa ungkapkan, tidak ada yang melebihi kuasa Tuhan melalui kai si idahna ras igejapkenna. Kuasa Dibata e betul-betul enda ikataken Musa adalah tidak ada. La lit Dibata si deban bagi Kam enda. Hebatna. La terjeng e ikataken Musa, selain daripada kemahakuasaan Allah itu sendiri. Tapi Musa i jenda ncidahken, la lit ise pe bagi Kam badiana. Selain daripada kuasa Tuhan yang diangkatkan dari pujian Musa, tapi kekudusan Allah itu sendiri. Allah itu kudus. Uga enda badiana Kam, selaku Dibata si tetap memperhatiken kegeluhen bangsaNdu, si kin perlu penampat si rehna i bas Dibata nari. Enda tentuna arah kemahakuasaan dan kebadiaan Tuhan. Dia hadir sebagai pemimpin bagi bangsa Israel untuk keluar dari perbudaken i taneh Mesir. E maka tole ikataken Musa pe i jenda, ise kin ngasup erbahan tanda kuasa, perbahanen si mbelin bagi si bahanNdu e? Kembali dia mengungkapkan dari pujian ini akan keberadaan, eksistensi Allah itu sendiri. La terjeng e senina ras turang, ikataken tole i jenda emkapen, "O Tuhan, apai dibata-dibata si bali ras Kam?" Pasti tidak ada, karena dari ungkapan pujian Musa ini menunjukkan tidak ada, la lit dibata si seri ras Dibata si isembah nini-nini kalak Israel ntah pe si isembah kita. Tidak ada. Hanya Allah, Dibata ngenca sada. La lit dibata si deban si seri ras Dibata si nepa langit ras doni enda. E maka alu gegehndu itegu-tegundu ia ku taneh si enggo ipadanken Kam. Artinya melalui pujian si ipeseh Musa enda, arah perikopta enda ntah pe ende-enden Musa enda, Ini betul-betul mengangkat ntah pe ncidahken erberita kerna ise kin Dibata e. Janah pe arah berita si ipeseh Musa enda menunjukkan tidak ada Allah lain yang patut disembah. Tidak ada kuasa lain selain kuasa Tuhan yang begitu besar mampu membebaskan bangsa Israel i bas perbudaken i taneh Mesir nari. E maka pembebasen si uga kin si ilakoken Dibata nandangi bangsa enda? Tentuna sama-sama kita tahu. Ketika enda Musa isuruh Tuhan lako banci jadi pemimpin man bangsa enda. Dibata i jenda make Musa lako banci mimpin bangsa enda. Gelah banci arah pimpinen Musa, bangsa enda banci igiring keluar dari taneh Mesir. Amin pe pada akhirna kari seh ku bas taneh perpadanen e, lanai i je Musa. Tapi peran serta Musa jenda tetap teridah, mengingatkan, mpegegehi kiniteken bangsa enda, gelah tetap enda mengingat kembali akan perbuatan Tuhan yang begitu besar yang sudah mereka rasakan. E maka i jenda, kai kin si iendeken Musa enda? Enda me ende-enden kemenangan. Ende-enden kemenangan enda, enda jadi salah sada ende-enden kebangsaan guna merayakan kemenangan Dibata. Tentuna, merayaken kemenangan Dibata si la banci ilupaken manusia adalah ketika bangsa ini dipimpin melewati Laut Merah. Lako banci enda mentas ia i bas keadaan kerah, bahkan enda selamat seh ku bas kepar Laut Merah enda. Tapi bangsa Mesir arah enda me dalinna lako banci ikernepken Dibata i lebe-lebena, kerna kerina perajurit-perajurit si tetap enda berusaha untuk mengejar bangsa Dibata yang akan Tuhan selamatkan. E maka si peduaken, si jadi hal si banci enda jadi perenungen tole si idah erpalasken bahanta enda, enda sebagai ungkapan pujian, si kin enda arah pujian enda melala jenda pengataken bujur man Tuhan. Melala jenda teridah, uga enda ungkapan-ungkapan si menyataken kedaulatan Allah itu sendiri. Jadi arah bahanta enda, tentu lit jenda ungkapan pujian syukur yang dipersembahkan kepada Tuhan, lit jenda telu dampar si iangkatken Musa. Emkapen si pertama, ungkapan pujian syukur kepada Tuhan karena Dia adalah Allah yang kudus. KebadianNa. Arah kebadianNa Ia tetap banci menjadi penolong kepada bangsa Israel. E maka poin berikutna si jadi renungen, enda sebagai ungkapan pujian dan rasa syukur ntah pe pengataken bujur man Dibata. I bas kai kin maka ikataken bujur man Dibata? Tentuna kekelengen ni Tuhan. I jenda Musa melihat bagaimana Allah yang kudus turun lako banci memimpin bangsa enda ndarat i bas taneh perbudaken nari. Salu kuasana, dengan tangan kanannya dia memimpin bangsanya keluar dari bangsa Mesir. E maka selanjutna i jenda, ngataken bujur man Tuhan arah pujin si ipeseh Musa e, teridah kekuatan militan si lit i bas Dibata, si inyatakenna arah pimpinen si ipesehna man bangsa Israel, seh maka kemahakuasaan Allah tidak bisa ditandingi dengan segala apa yang dipersiapkan oleh manusia untuk melawan penyertaan Tuhan nandangi bangsa Israel. Bage ka pe i jenda teridah bahwa pujian yang dipersembahkan kepada Tuhan itu menyangkut masalah kesetiaan Dibata man bangsana. Kesetiaan Dibata man bangsana enda emkapen. Uga bangsa enda diingatkan kalau bangsa ini tetap akan berpaling kepada Tuhan, Tuhan akan membawa mereka keluar dan mengantarkan bangsa Tuhan ku bas taneh perpadanen e. Itu janji Tuhan. Dan janji Tuhan e betul-betul ipeseh Dibata i bas kesetianNa. E maka pembebasen i bas taneh Mesir enda nari senina ras turang, enda menunjukkan ataupun melambangkan satu kemenangan man bangsa Dibata. E maka ende-enden enda ipeseh lako banci sada perayaan kemenangan oleh anugerah Tuhan man bangsaNa. Jadi erpalasken kata enda, uga gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Bangsa Israel gegeh Tuhan jadi satu hal yang utama, menjadi gegeh bangsa enda. Lako banci enda, amin pe enda melala enda liku-liku tajam si arus ibentasina, seh maka bangsa enda seh ku bas taneh perpadanen, tapi mereka sampai ke tujuan. Ngerana ka kita uga gegeh Tuhan negu-negu bangsanta. Kuakap sepaham sepakat nge enda kita kerina, bangsa Indonesia mengakui arah sejarah kemerdekaan si ialoken kita ras si inanami kita genduari betul-betul anugerah Tuhan nge man banta. Anugerah Tuhan yang patut kita syukuri. Anugerah Tuhan yang patut kita nyatakan di dalam hidup kita melalui rasa kepemilikan sebagai warga negara yang baik, mengisi ras bertanggung jawab mempertahanken kemerdekaan si enggo bereken Dibata e. Sebab maka banci kita merdeka, gegeh Tuhan e si aloken ras pe si naruhken Negara Kesatuan Republik Indonesia untuk mendapatkan satu kemerdekaan. E maka selanjutna erpalasken kata enda, kekelengen ni Tuhan. Lit i jenda penungkunen si jadi bahan diskusinta, si pertama lebe nina, kuga penggejapenta kerna penegu-negu Tuhan nandangi perdalanen bangsa ras negaranta? Tentuna penggejapenta adalah bersyukur, meriah ukurta. Si nyataken i bas kita ndalani kemerdekaan, guna mengisi kemerdekaan e sipakekenlah alu payo. Tandana kita ngataken bujur man Tuhan i bas pemerena nandangi bangsa ras negara enda banci merdeka. Amin pe dalam menjalani kehidupan merdeka e, la kabo enda melulu mulus-mulus saja perjalanenna. Tapi ingat, bagaimana bangsa Tuhan yang setia dan percaya akan pimpinan Tuhan, bangsa e pasti akan bisa bebas dari segala ketakutan dan ketertekanan nggeluh i bas doni enda, pas bagi bangsa Israel ndai. Kita pe bage, meriah ukurta ngataken bujur man Tuhan, cidahken kehebatan kemahakuasaan Allah i bas kita mengisi ras ndalanken kemerdekaan si enggo sialoken i bas Tuhan nari i bas bangsanta enda. Si peduaken, siksikilah i bas dirinta ras jabunta kai-kai saja si megati naban kita i bas jaman enda. Adi sisiksiki kal nina, tentuna enda sampai hal yang terkecil sieteh kai-kai saja nge enda si jadi megati si naban dirinta i bas jaman enda tentu melala, ya. Adi ikataken si erbahanca kita tertaban i bas jaman enda, sada lebe megati dari sisi keserakahan manusia. Manusia yang tidak tahu sudah dimerdekakan dari segala hal yang tidak baik. Manusia terkadang egois. Kita dijajah oleh keserakahan daripada perbahanen manusia. E maka selanjutna arus jaman si lit i bas kita genduari enda. Megati arus perkembangan jaman e lanai terkendaliken dirinta sebagai bangsa yang merdeka. Bage ka pe i bas kemajun-kemajun teknologi si lit i bas paksa enda. Enda banci saja ka erbahanca kita la payo mensyukuri ras bisa berterima kasih kepada Tuhan ras si debanna. Tapi amin bage gia arah penungkunen si nomor dua enda, kai si bahan maka kita banci bebas ataupun pulah, ntah pe pulah i bas si e nari kerina, si banci silakoken emkapen, sesuai dengan tema kita i bas PJJ-nta enda emkapen. Bahanlah gegeh Dibata e si negu-negu kerina perdalanen kegeluhenta. Selaku warga GBKP, selaku perpulungen ni Tuhan, gegeh Tuhan e jadi sumber gegehta, guna banci menyikapi, menjalankan perdalanen pendahin kegeluhenta i bas doni enda. Enda me sebagai renungen si banci peseh kami i bas kita ngelakoken perpulungen jabu-jabu enda. E maka selamat ngikuti perpulungen jabu-jabu man bandu kerina, kam perpulungen si ikelengi Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bujur ikataken kami man bandu arah katandu, Tuhan. Teridah min kami ngaku ras pe cidahken kami perbahanenndu si mbelin, lako banci enda jadi sada pembebas belenggu si mengikat kegeluhen kami, sebab kemerdekaan bangsa ras negara enda pe Kam nge enda merekensa. Tentuna kami pe akan dimerdekakan dari segala hal-hal yang mengikat diri kami, sehingga kami lanai merdeka i bas realita geluh kami. Bujur Tuhan, persingetindu kami enda gelahna ngasup kami makeken gegehndu, jadi gegeh kami kerina. I bas Kristus kami ertoto man bandu. Amin.